terā. Today, we would like to share with you the traditional songs and dances of Tahiti. So sit back, relax, and I hope you will enjoy our show.